Apa lu liat gua? Lu apa liat-liat? Apa lu liat-liat? Lu apa liat-liat? Lu liat-liat. Alhamdulillah anak gue si Rena udah diterima kerja di kantor resort terkenal. Aduh, gue demen banget dah. Ren, Rena. Wah, masih di sono. Sari, Sar. Iya, Pok. Mari lu. Nih, lu goreng yang bener, yang cakep ya. Jangan sampai gosong. Iya, Pok, siap. Buat bekal anak gue. Rena! Wah, lama banget ya. Gue masih ada banyak nih. Tuh, bom aja mau langsung. Tuh belakang rawa-rawa kayaknya ada satu orang tuh kayaknya tuh. Ah, ya. Tuh, lempar aja bomnya, udah lempar. Masih ada nih pelurunya nih, mau nih. Bagi ya. Iya. Aduh, nyak. Nih bocah keterlaluan banget. Nyak pikir lagi dandan. Taunya masih aja main game. Udah dandannya kagak lihat nih anaknya cantik begini. Ya ampun Rena. No, di warung Nyak udah bikinin bekal buat lo, bawal goreng. Aye pan mau kerja bukan mau danau wisata sekolah, ngapain dibikinin bekal? Lo inget ya, yang namanya makanan rumahan entu lebih sehat daripada jajan di luar. Tapi kalau jajannya di warung Sari Rasa Nurlela itu beda lagi. Promosi. Lah iya, siapa lagi kalau bukan kita yang promosiin warung kita, ya kan? Iya, emang cuma kita, siapa lagi? Bener-bener kelewatan bikin gua marah. Sari! Mana bos lu keluarin? Lela mana lu, Lela? Gua teriak nih ke rumahnya, nyampe suara gua mah, bledek. Nurlela! Bawel! Keluar! Duh, apa lagi sih? Pagi-pagi udah bikin rusuh aja. Geraukan aja sih. Mari lu! Enak aja lu. Apaan ngaku dong? Lihat nih. Ayo. Lihat. Ntar gua hitung dulu. Hitung. 1, 2, 3, 4. Abang lu gimana sih? Katanya 5 ekor. Nah ini cuma 4 ekor. Satunya kemana? Lah, ilah, lu belum kelewatan lu. Tadi kan gua udah ngomong di sana. Nih. Gua ikannya 5, hilang 1 tinggal 4. Yang 1 lu embat kan begitu tadi. Waduh, lu jaga elak-lakan lo ya. Kalau lu kagak bener nuduh gue ya, gua minta dibeliin arang 10 karung. Ah, 10 karung seangkot gua beliin. Ayo, tuh, mana-mana, ganti. Kagak tahu kemana tuh ikan lu. Ya ngaku dong lo. Gimana tuh, tinggal kemana? Rugi gua kalau begini bawal mah. Cok aja lo. Ini apaan sih? Pagi-pagi udah pada ribut kayak gini. Ikannya babe diembat sama doi ini. Apaan sih? Bilang embat-embat aja. Gua kagak ngambil. Makanya ya, nih ikannya kudunya diikat. Ikan mana ada yang diikat? Emang lo kata kebo, kambing? Ya Allah, ini wap. Apa? Bebe, ngomongin apaan sih? Masya Allah, benar-benar sokre. Kopling lu aku mau tetelan sih. Gue dari tadi ngomong sampai suara gue begini. Ikan bawal 5, tinggal 4, Satunya diembat sama doi. Enak aja lah. Lah, Ikan bawal yang itu, yang 5 itu. Iya, makanya bener tuh lu lihat tuh. Tuh, tinggal 4. Ayo. Noh, yang 1 di bawah kolong. Hah? Dikira apaan kali? Sendal. Hah? Tuh apaan tuh? Dasar gue ake-ake. Mangkenya pakai mata kalau ngeliatnya. Udah. Nih ya, gara-gara ini nih, ayo jadi telat nih hari pertama kerja. Udah nya, ayo nya. Ayo nya. Dulu. Belum selesai gue. Jangan seuzon makanya sama gue. Bilang aja lu cuma mau mampir ke warung gue. Lu kan sirik banget. Gue bikin warung di sana, lu ikut di sebelah gue. Ya gue. Udah, ayo. Juga sih, ah. Wah, bener-bener. Wah, tuh motor. Tuh, aduh, kayak kenal tuh motor. Ah, motor siapa? Bos! Ini hari pertama kerja masa kotor kayak gini. Pulang juga nggak sempet. Nih, motornya Obos. Lah, mirip yang nyepretin gua tadi. Wah, Obos nih kerjaannya bener-bener sengaja, jangan-jangan. Aduh, apa sih? Au, apa? Main nyelonong aja nyiprat comberan sama gue nih. Lu apa-apaan sih datang-datang menyerang gue aja kayak gitu? Lo nggak lihat tuh, baju gue kotor tuh gara-gara lo. Bawa motornya nggak bener. Tunggu dulu. Lo ngapain di sini? Harusnya gue yang nanya lo ngapain di sini. Bisa nggak sih bawa motor? Hah? Apa sih? Itu bos, asisten general manager di sini. Hah? Bos? Orang kayak gini, bos. Gue kasih tahu lo ya, gue tuh kenal dari dia tuh masih syukuran kayak gini nih. Tuh, masih pingin. Emang atasan kita. Nah, lu denger kan? Hah? Denger kan? Oh, tunggu dulu. Oh, berarti lu karyawan baru di sini kan? Datang terlambat, baju kotor, nyerang atasan. SP1. Bos! Mau ngelawan? SP2 nih, keluarin SP2. Mau SP2, langsung. Bener lu ya? Udah. Balik ke pos masing-masing. Bubar. Lagian masakannya kan emang enak, kagak enak, biasa-biasa aja. Apa sih rahasianya? Gue jadi bingung kenapa jadi warung kita sepi ya. Ri, pokoknya lu kudu bisa bersaing sama dia. Apa yang lu minta gue bagi, tenang aja dah. Iya udah. Aye, minta naik gaji, Be. Iya, kecil itu mah. Sepele buat gue gampang masalah naik gaji mah. Buset, bener-bener kelewatan lu mah. Bener-bener cari kesempatan ah. Bang, pesen ya. Makan, Be. Ayo, masuk dah, duduk dah, santai. Ya. Emang lu doang yang laku, gue juga. Bang, kita pindah aja yuk. Tempatnya kotor. Yuk, pesan aja. Bang, nggak jadi ya. Mejanya kotor. Iya. Iya, bentar ya. Buset, dia masuk ke warung itu lah. Sirik aja gue dah. Makan aja sana, jangan kemari. Aduh, kelar juga kerjaan. Ngaso bentar enak aja. Kelar-kelar dah nih kerjaan. Chatting Frankie. Cantika, Cantika. Baik. Aman. Dia nih. Boleh dah sekarang lo rame sombong sama gue lo. Ntar lagi berantakan urusannya. Lanjut lo ya. Ya ampun. Lah, kok balik lagi, Pok? Iya, gue lupa bawa duit. Oh, iya kok. Puji buset nenek-nenek. Balik aja nenek-nenek. Wah, bucu buset bener-bener. Alhamdulillah. Sar, Sari, Sari. Nih, gua titip buat panti asuhan yang deket rumah lu. Makasih ya, Pok. Pok baik banget dah. Rajin sedekah, selalu inget sama sesama. Pantesan aja warungnya rame terus. Alah, udah. Kagak usah muji-muji kayak gitu ke gue. Yang patut dipuji itu cuma Allah. Lagian pan lu tahu, itu ada jatahnya buat anak yatim sama fakir miskin. Iya, Pok. Iya, Pan. Ah, masa gerak? Iya, Pok. Jangan-jangan ada tikusnya lagi. Hah? Tikus? Aduh, buruan lu tangkap. Gue dibilang tikus. Buruan. Jangan sampai pelanggan tahu kalau sini ada tikus. Buruan, buruan, buruan. Iya, iya. Dia nyambut tikus, kalau enggak gue nggak bisa nakal. Bu, makan Bu. Aduh, iya bentar. Udah. Kagak usah ngurusin tikus dulu, kita ngurusin pelanggan aja. Udah ah. Buruan. Ayo. Aduh. Iya. Selamat gue, selamat. Kalau enggak, bahaya. Po, ikan guramenya ya, Po, jangan lupa. Iya, sabar ya. Iya. Dibakar dulu. Oh. Cakep, masak dah. Ah, bentar lagi filmnya keren nih, gue tontonin dari sini gue kayak keren. Tang, nang, ning, ning, ning. Oh, seru ya main gamenya? Seru dong. Baguslah kalau seru. Bu, ada ibu nggak tahu. Ini jam istirahat sudah lewat, kamu masih aja main game. Mau kamu saya pecat sekarang juga? Bu, jangan dipecat dong Bu, ntar saya makan apa Bu? Kalau kamu nggak mau saya pecat, tunjukin dong kelayakan kamu kerja di sini dengan baik. Di luar sana masih banyak orang-orang yang mau kerja di sini buat gantiin kamu, ngerti kamu? Iya Bu, maaf Bu. Emang enak diomelin? Santai aja dong. Iya makanya. Lalu? Aku lagi istirahat. Selin. Iya. Kok offline Cantika? Halo. Lagi sibuk nih anak. Kayak gue makin suka deh sama Cantika. Bisa gue nggak main sehari sama dia. Gue ajak ketemu aja ya. Sari. Bang Sukri. Iya, apa cinta? Bang, meskipun bos kita kagak pernah akur, kita emang udah tetap akur terus sih, Bang. Oh, jelas itu mah. Jangankan kagak akur. Kalau bumi berguncang pun, cinta abang mah buat neng seorang. Bang Sukri bisa aja. Ya apa sih nggak buat Sari? Sari! Masya Allah, lu sore-sore udah main rapat-rapatan aja. Pak Mali tahu kagak? Dua-duaan, sini lu. Aduh, dengerin ya, pan Ayo udah bilang. Jangan pernah deketin tuh bocah. Dia udah kena virus ganjen. No. Dari sono, no. Lu mau apa ya pacaran sama laki kayak begitu? Iya, Bu, kagak. Iya, Be. Ngapain lo? Apa sih, Be? Marah-marah mulu. Ingat, umur bayi itu udah banyak. Biarin umur gua banyak, emangnya lu tahu umur lu bakal nyampe kayak umur gua? Ngaco aja lu, udah diem sini, ngotor-ngotorin aja di situ lu. Pak. Aduh, Po, lihat nih, Po, kita rame-rame pada sakit perut, Po. Masaknya kan pakai bumbu apaan? Iya, Po, betul. Lah kenapa emangnya? Pan warung ayah bersih. Ini bumbunya juga bikinnya bersih. Kagak kenapa-napa. Warung Po kelihatan bersih, tapi bumbunya kan nggak tahu. Iya, Po, saya juga pusing muta-muta nih. Iya, Pok. Tadi juga aku habis makan sini jadi pusing deh. Hah? Kenapa jadi begini sih? Aduh, gimana nih, Pok? Pokoknya Empo harus tanggung jawab. Iya, bawa kita ke dokter. Kalau Empo nggak tanggung jawab, nanti kita bakal laporin ke polisi. Ah, bener. Laporin polisi aja. Laporin aja, kan? Iya. Aduh, kenapa jadi begini? Mana si Rena belum balik lagi dari kantor. Iya. Sabar ya. Gua bakalan tanggung jawab ya. Ya, nanti kita ke rumah sakit semuanya. Gua bakalan tanggung jawab, tenang aja. Aduh, kenapa tuh bocah? Harus tanggung jawab ikut ke rumah sakit, cepetan. Iya. Ayo tanggung jawab ya. Sekarang kita ke rumah sakit. Iya, ayo. Sari, lu jaga warung aja. Beh, ayo bantuin ya, Beh. Ayo hati-hati, Pok. Gua tampol baru tahu. Itu mah urusan dia, bukan urusan lu sama gua. Hah? Mana sih ini? Duluan ya. Si Rena. Aku ajakin pulang bareng mau gak ya? Halo ya, Nyak. Kenapa? Hah? Keracunan? Yaudah ya. Iya. Ayo ke sana sekarang ya, Nyak. Bentar ya, Nyak. Aduh, keracunan. Lagi nih. Malah cabut. Baru juga mau diajakin pulang. Aduh, kenapa jadi begini sih? Padahal ayah bikin bumbu ikan bakarnya sama seperti biasanya. Allah. Nyak. Ada apa sih, Nyak? Untung lu datang. Nyak gak bisa sendirian, Nyak bingung banget nih. Oh. Oh, ini Empo yang punya warung ya? Gara-gara Empo anak saya masuk UGD. Kalau jualan yang bener dong, Po. Lihatin aja ya, Po ya. Kasus ini udah saya bawa ke jalur hukum. Hah? Biar warung Empo ditutup. Ya. Bu, main dorong-dorong aja sembarangan. Ini gimana, Nya? Dokter, suster, nenek bisa. Sari. Bos lu kemana? Ngapa tutup? Di rumah sakit, Beh. Kasian Pok Lela. Padahal tuh orang baik banget dah. Tapi aja ada musibahnya. Perasaan kita masa lagi pakai yang macem-macem dah. Ngapain lagi diginiin segala rupa? Beh. Ngapain di mari? Agak ini. Babe nanya Sari tutup kemana Nurlelanya? Be, ngapain dipikirin ya ilah? Aturan tuh Babe mah senang, happy dong. Ini kan saingan kita. Out, the end, tutup. Itu ya? Iya, ya Allah nih kan, umur nih Be, udah tua. Ini buruan nikah lagi biar yang ngurusin. Wah. Iya. Happy Be, senyum. Iya. $15 juta. Banyak banget. Ya nggak boleh tahu. Nak bangun. Ya. Ya udah nggak apa-apa. Iya, udah mendingan. Ren, entu tagihan rumah sakit udah lu ambil? Udah, kagak usah dipikirin ya. Biarin ayah yang megang. Nih, udah di sini nih. Iya deh. Mendingan lu balik dah. Lu liatin tuh warung. Takutnya ada apa-apa. Tuh. Yaudah tapi nyak janji ya. Kagak usah mikirin macam-macam. Pikirannya kudu tenang, banyakin istirahat ya. Iya. Ya udah. Saya tinggal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Halo Bu Neneng. Ini Rena. Mohon maaf sebelumnya nih Bu. Rena mau izin kerja nggak masuk hari ini. Soalnya Nya masuk rumah sakit, jadi mesti nemenin. Kan kamu belum lama kerja di sini, kok udah minta izin lagi sih? Seharusnya kamu itu tidak boleh izin, Rena. Tapi ya sudahlah, untuk hari ini saya izinkan kamu. Ngomong-ngomong, boleh nggak ya kira-kira Rena mau minjem duit dulu ke Bu Neneng? Soalnya Rena lagi butuh buat biaya berobat. Begitu Rena lagi nggak punya uang. Bingung juga mau minta ke siapa lagi. Aduh Rena, maaf ya. Untuk kali ini saya nggak bisa kasih pinjam kamu. Gimana kalau kamu cari pinjaman ke orang lain untuk biaya rumah sakit ibu kamu, ya? Iya, nggak apa-apa. Rena ngerti. Ya udah, makasih banyak ya Bu. Iya Rena, sama-sama. Ibunya Rena masuk rumah sakit. Apa aku bantuin Rena aja ya? Ya, aku harus bantuin dia. Mesti cari bantuan ke siapa lagi? Aduh, tetangga cuma dia. Ya udahlah, daripada nggak ada. Tahu Bang Rojali juga bisa bantu kali ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ngomong-ngomong, gue cari duit kemana lagi ya? Oh, apa gue jual HP ya? Tapi kalau gue jual HP, ntar nggak bisa lagi chattingan sama Frankie. Nggak bisa mainan lagi sama dia. Cantika, you are very beautiful. I love you. Astagfirullahaladzim, bocah-bocah ya. Tuh gue juga pikir. Nah, anget jidat lu. Ini kan yang kebentuk dengkul, kenapa yang dipegang jidat? Oh gitu, kirain dengkul pindah ke jidat. Cuma ini tadi kan Babe kamar mandi. Babe ngedenger tuh samar-samar, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Emang siapa sih? Kayaknya penting banget tuh tamu. Itu sih, Rena, Be. Minjem duit. Udah Babe tenang ya, udah bos. Pusing. Nah. Rena? Rena? Langsung no. Out. Iya. Ya, Be. Bener, Rena? Bener, Rena. Udah bos usir, udah Babe mah tenang. Iya. Udah, ya, Be. Iya. Ya bisa, ini orang gue mau muter balik kok. Ya muter balik nggak usah ke depan rumah gue, tuh luas, bisa di situ, bisa di situ. Motor gue ini motor gede, susah muter baliknya, jadi harus lewat sini. Lo nya aja yang nggak bisa. Aja bisa kok nih. Sana cabut. Nggak usah kelason-kelason, Wah, bener-bener lo, nggak punya etika lo. Kasian juga ya. Enak, Lela. Gue pikir-pikir gue kelewatan emang. Maafin gue ya Nur ya. Gue kagak tahu begini jadinya. Nyak, ngapain mewek? Kagak. Lah, kagak itu apaan? Iya apa? Sedihnya. Sedih ngapa sih, Nyak? Udah. Kenapa cerita? Aduh, ini gimana lagi? Cantika nomornya nggak aktif. Masa nunggu di sini? Wah, sekalian keliling aja deh. Siapa tahu ketemu. Nya lagi sedih banget. Sedih kenapa? Lu tau gak sih? Nya sedih soalnya usaha warung yang Nya rintis sama babe lu sekarang hancur. Ya Allah, Nya kirain apaan? Nya sakit bagian mana? Ternyata mikirin itu kan ayah bilang kagak usah mikirin yang aneh-aneh dulu. Yang penting mah Nya sembuh dulu. Ye, udah janji kagak usah dipikirin lagi ye. Ternyata nyaknya si Rena emang sakit beneran. Enggak. Jangan kegoda. Uang ini buat gua kasih ke Cantika. Bukan buat si Rena sama nyaknya. Udah, jangan sedih gitu ah. Ntar ayah makin sedih. Iya. Udah kagak nangis lagi, udah. Apaan orang itu masih mewek. Nya mah udah. Nya sedih. Iya tahu Nya udah Nya. Dimpet nangisnya. Nah tuh udah begitu. Nah kalau gitu ayo keluar dulu ya mengurus administrasi. Beneran Nya, jangan nangis lagi. Nah, lu. Lu. Ngapain gua lu? Sakit. Aduh. Kualat lu sama orang tua begini lu, Pak. Ah! Ada-ada. Si ah, Mas sakit. Babe ngapain nih mari? Gue buset, yang mau nanya tuh kudunya babe, lu ngapain kemari? Lu kepo banget sih ke rumah sakit. Katanya lu mau ketemu sama orang, siapa cantik-cantik apa sih? Iya, kan sama pacar online, emang mau ketemu janjian di mari. Atau pikiran orang apa lagi ribet begini. Lah, emang ngapa, Be? Ya, tuh dulu. Ini babe lagi kenapa sih? Kayak orang bingung begini. Babe ngomong sama lu, tapi lu jangan marah ya. Iya, nggak marah. Kenapa? Sebenarnya begini, Babe kan tadinya iseng-iseng bercanda. Nggak tahu kejadiannya jadi panjang. Babe juga nyesel. Maksudnya? Ya kan tragedi sama keluarganya dia kan jadi beruntun. Iya. Ya, terus? Gini dah. Gimana itu? Babe iseng. Warungnya dia. Terus? Padahal mah main-main. Terus? Bumbunya Babe masukin sama obat pencuci perut. Astagfirullahaladzim, ya Allah, Babe. Ya, ini kan jadi runyam ini, Be. Ih, bercandanya mah keterlaluan, Babe. Udah, lu jangan begitu sama Babe. Kan tadi Babe udah bilang, lu jangan marah, lu bilang iya. Ya, bukannya begitu ya, ya Babe salah. Awas, gelap ah. Lu jadi bikin gua puyeng aja. Lu Iya. Frankie, sorry. Kita nggak bisa ketemu dulu. Ada masalah, urgent. Oke, nggak apa-apa Cantika. Mbak, kapan biaya rumah sakit anak saya dibayarin, Mbak? Anak saya tuh udah nggak betah, udah pengen pulang, Mbak. Iya, Bu, sabar, Bu. Saya bakal bayar kok, tenang aja, bentar. Kalau saya sih bisa sabar, Mbak. Tapi anak saya nggak sabar. Ya tunggu bentar, ini lagi diurusin, mau nggak? Maaf, Ibu, Mbak, tolong jangan ribut di sini ya. Diusahakan tetap tenang. Gimana saya mau tenang, Mbak? Kalau biaya administrasi anak saya belum dibayar juga sama Mbak ini. Wah, pada berantem. Ren? Cik. Bu, Ibu tenang dulu. Kamu nggak usah khawatir, biar aku memberesin semuanya. Oh. Mbak, berapa biaya yang harus dibayar dia? Tunggu sebentar ya, Mas. Atas nama siapa? Bu Nur Lela. Sebentar ya, Mbak. Oh, atas nama Ibu Nur Lela. Yang kasus keracunan itu ya? Iya, bener-bener. Barusan administrasi atas Ibu Nur Lela sudah dilunasi, Mbak. Siapa yang lunasin? Dia tidak meninggalkan identitas, Mbak. Hah? Ada orang begitu? Tuh, denger kan? Udah dibayar ya, lunas. Oh iya, maaf ya, Mbak. Iya. Siapa emang yang bayarin? Gak tahu. Nah, lu gimana nanya ayah, nanya siapa? Tunggu bentar. Ah, lupa, Nyak. Nyak, ini ada teman ayah nih. Teman kantor. Oh, aduh. Iya, maaf. Iya, namanya Jack. Ngomong-ngomong, siapa yang bayar ya? Iya, lu gimana sih? Lu yang bayarin? Bukan. Kan tadi kita berdua di situ. Nggak tahu siapa. Ya Allah, kayaknya gue bercanda tapi udah kelewatan. Gue cuma bisa bantu ya begini doang. Bantu bayarin rumah sakit. Maafin gue ya Nur. Maafin gue. Ngomong-ngomong, lu kenapa bisa di sini ya? Tadi aku habis ketemu teman, kebetulan dia dirawat di sini juga. Oh. Terus aku lihat ada kamu di depan, makanya aku langsung samperin. Frankie, aku nggak jadi pinjem uangnya, biar rumah sakit udah ada yang bayarin. Iya Cantika, nggak apa-apa. Tapi kita masih bisa ketemu kan? Bisa. Kenapa? Coba lihat. Perasaan kayaknya ada orang dah. Orang siapa? Tuh, nyak denger. Nyak apal banget, Nol. Apa? Bersinnya. Siapa? Kayak begitu. Nol, tetangga kita yang di depan. Babe Rojali? Ih. Kagak ada kok. Ih. Neng, nikmatin ya. Ya, masuk. Kalau ada yang kurang ngomong aja, nggak usah malu-malu. Santai. Ayo dah. Woi, kado masih seger-seger. Ya, Pak. Ayo dah. Pokoknya aye kagak setuju warung sama rumah mau dijual. Belum nyari tempat baru, terus kita mau tinggal di mana? Iya, Pok. Entah aye tinggal di mana kalau warungnya dijual. Aduh, gue malah tambah bingung nih. Pertanyaan dari lu pade. Kan lu tahu, warung sepi sekarang. Nggak juga kagak ada kerjaan. Ikut. Ya mendingan kita pindah aja, kali aja di tempat yang barunya bisa bikin warung lagi. Waalaikumsalam. Lah, abang tumbenan amat. Ya, ada penting sih. Nih, gua bukannya mau ikut campur. Cuma jujur aja gue tadi sama anak gua dengerin omongan lo sama anak lo. Kayaknya mah anak lo bener dah. Mendingan warung lo kagak usah dijual, apalagi lo sampai pindah kemana tahu, capek. Ya intinya mah gua mau ngajak kerja sama lu masalah warung kita. Wah, tumben amat abang baik. Jangan-jangan abang lagi ngerencanain sesuatu nih buat gue. Yalah, elolo, bener yang sekarang nih gue bener. Kagak mau jahilin elu. Lagian gue juga udah capek banget berantem mulu sama lu. Gue pengen kita namanya tetangga di rumah, tetangga di warung. Hidup bersama, saling tolong, saling bantu, saling asah, saling asuh begitu. Iya sih bang. Ayo juga sebenarnya capek ribut mulu sama abang. Soal kerjasama, ayo setuju bang. Beneran setuju? Baik aneh kita ya. Iya dah. Alhamdulillah kalau bayang gue boleh terima. Udah tadi kenapa sih ngomong sampai keliling-keliling gitu gue sampai. Bos. Bayan. Kenapa ya? Sekarang kok gue lebih suka sama Rena daripada sama Cantika. Nggak bisa nih. Gue harus jujur. Cantika, nanti malam kita ketemuan yuk. Sehabis aku pulang kerja di Sunset Resort. Ren. Bos. Loh, si Obos di sini lagi. Mana gua mau ketemu sama Frankie? Kenapa Rena ada di sini sih? Gue kan mau ketemu sama Cantika. Ren, nggak dicariin sama Nyak, emangnya? Oh, enggak. Ini lagi ada janji sama teman. Lu nggak ini biasanya ke warung, nutup warung sama Babe Rojali? Enggak, nih sama lagi nungguin temen janjian. Oh. Iya. Tunggu. Si Frankie ngajak ketemuan di sini. Terus si Obos. Jangan-jangan. Cantika. Oh, ya kali. Ternyata cowok yang chattingan sama gue, yang gue sayang, Frankie. Tangga gue sendiri nyebelin itu. Ternyata Cantika itu selama ini Rena. Oh, malah satu kantor gitu sama gue. Kok bisa ya? Gue jatuh cinta sama Cantika, tapi tiap hari berantem sama Rena. Gimana gue mesti ngadepin dia besok? Gaya lo mentereng banget. Nih ya, gue kasih tahu. Kalau mimpi jangan ketinggian. Ya emang lo cakep sih, kayak bosnya gitu kan. Cuma gue saranin mimpinya jangan kelamaan. Kalau jatuh sakit, apalagi kalau dimarahin. Aku mau ngajak kamu makan siang. Sekaligus ada yang mau aku omongin. Tar-tar aja bisa nggak? Ini kerjaan gue masih banyak nih. Ya udah tinggal dulu. Main tinggal aja. Nggak bisa lah, ntar kalau misalnya gue dipecat gimana? Gak bakal ada yang berani mencat kamu tanpa seizin aku. Aku itu pemilik hotel resort ini. Maksud aku, papa aku ownernya. Serius loh? Rena, sebenarnya itu Mas Jack adalah anak dari pemilik owner tempat ini. Cirik-cirik tawa lu. Hei, kawan, apa kabar? Lagi santai nih kayaknya nih. Ya, gitu namanya orang lagi usaha. Udah hampir beres ya, istirahat kita nyantai. Biasa be, uang keamanan. Apa lu kasih uang keamanan, lu mau kayak kenal gue baru aja uang keamanan dari mana? Hansip kali lu. Nih, maaf nih gue kasih tau lu ya. Kalau lu pengen namanya uang, rejeki, lu kerja kayak gua dong. Halal duitnya, jadi dimakan lu jadi gemuk, sehat, jangan yang haram. Peok tuh lihat tuh. Apa lu bilang? Uang yang halal, jangan yang haram lu makan. Macem-macem ya, gua hajar nih. Udah, gua masalah belajar mah bukan dari kapan, dari kecil gua belajar. Gua pukul ya. Udah, gua parah ntar gua. Gua berat. Ini, Neng, bangun, Po. Pak, mohon maaf sebelumnya, tapi kenapa Bapak tadi berusaha untuk mesra-mesraan sama saya di hadapan karyawan lain? Gak usah panggil Pak, panggil Mas aja. Alasan aku melakukan semua ini, itu karena aku pengen jujur sama kamu. Aku sedang mencari pasangan hidup aku. Dan Rena, aku suka sama kamu. Aku mau kamu yang menjadi teman hidup aku. Maaf Mas sebelumnya, tapi saya nggak bisa terima cintanya Mas. Nggak bisa karena? Ya karena ya nggak bisa aja. Maaf, Petik, ada pesan, ibunya ada di lobi utama. Hah? Maminya ada di sini. Ren, sebentar ya. Itu kenapa ditolak? Si Jack. Lo nguping ya? Enggak. Dikit. Lo mau tahu kenapa alasan gue nolak dia? Ya, tahu. Karena gue cinta sama Frankie. Gue cinta sama lo. Puas. Gue juga cinta sama Cantika. Hah? Gue juga cinta sama lo. Tapi gue nggak suka kalau marah-marahan kayak gitu. Iya, aku janji aku nggak akan marah-marah lagi. Udah aku kamu nih jadinya. Iya dong. Mbak Be. Halo, Be. Ada apa sih? Ganggu aja. Orang lagi kerja. Hah? Iya, Be. Iya. Iya, siap, iya. Ngapain? Nyak kamu kena musibah. Hah? Nyak? Iya. Ini kita pulang yuk. Hah? Nur, gue minta maaf sama lu beneran ya. Gue minta ampun bener, Nur. Dari dulu gue ada yang kependem di mari. Sakit banget. Kayak batu berangkal di mari. Gue cinta sama lu. Ayah jujur nih ya Bang. Sebenarnya ayah juga masih ada rasa gimana gitu sama Abang. Alhamdulillah kalau gitu gue demen banget. Baru sekarang biarin dah, dulu lu masih seger, sekarang kurang seger. Cinta tetap membara. Nur, lu tau kagak tangan gue dari tadi gue kakepin aja apa isinya. Apaan tuh Bang? Ya Allah Nur, ini udah puluhan tahun gue beli. Tuh. Cincin tuh Bang? Bukan, martabak. Ya cincin ini. Lu tau kagak nih cincin gue beli udah lama bener. Gue ajak tidur, gue ajak mandi. Aduh Abang. Buat lu ini. Gue coba tangan dulu. Gue masukin ya. Beneran Bang? Gak apa-apa, sabar aja. Tua mah di umur, cinta mah kagak ada tuanya. Aduh, jadi kita jadi nih Bang, jadi aneh. Jadi, mau ngapa lagi sekarang? Cakep banget lu pakai. Waalaikumsalam. Neng. Kenapa? Anu, nyak lu tadi orang, nyak lu tadi kan gue mau digebuk sama orang. Nyak lu belain, gagak gitu jadi dia yang kepukul nih. Nyak bikin gara-gara apaan lagi sih Nyak? Ren, ingat kagak? Dulu Nyak pan suka cerita tuh soal cinta pertamanya. Ini orangnya. Ada, Neng. Ini jadi ngobrol dalam banget isinya. Kayaknya rumah tangga bentar lagi berdua. Setuju ya? Iya. Alhamdulillah setuju. Ngapain di sini? Gak ada. Lagi nenangin pikiran aja. Bye. Nah, kamu gak ngerasain, Ren? Gak ngerasa apa-apa? Sama sekali. Aku sayang sama kamu, Ren. Tenang aja. Aku juga sama kok. Kamu gak sendirian. Ren. Dear Diary, rasanya berat banget ketika hidup ini harus memilih. Apalagi yang harus dipilih adalah cinta dan perasaan. Kedua orang ini sangat berharga banget buat gue. Gue sangat mencintainya, gue juga cinta banget sama Obos. Tapi Nyak berhak dapetin kebahagiaannya sekarang. Dan sepertinya gue harus melanjutkan hidup gue. Assalamualaikum. Dah, kagak kerja? Udah nih, ini udah siap-siap. Ren, ntar dulu. Nyak, pengen ngomong malu. Nyak ini lagi galau. Pan, lu tahu ya, Nyak udah kagak muda lagi. Masa masih mikirin nikah sih? Gimana kata orang-orang? Aduh, menurut lu gimana? Nyak, ngapain dipikirin omongan orang? Emang orang lain mikirin Nyak? Enggak. Nyak, kalau udah jodoh, mau berkali-kali kek jalannya mau mentok. Kalau udah jodoh ya jodoh namanya. Yang penting yang mesti Nyak pikirin, Nyak kudu bahagia. Iya sih, tapi Nyak malu. Kagak usah malu, ya. Makasih ya. Gue harus move on. Gue harus bisa lupain cinta gue ke Obos. Rena. Iya. Iya, Pak. Ini buat kamu. Buat saya? Ngapain pakai bunga sih, Pak? Nggak enak sama karyawan lain diliatin. Justru aku sekarang mau terang-terangan. Biar semua orang di resto ini tahu kalau aku sayang sama kamu. Aduh, romantis banget sih, Pak. Gimana, Ren? Kamu terima cinta aku? Oh, iya, Pak. Makasih ya bunganya. Bagus. Romantis. Saya tahu kamu suka sama Rena. Tapi mulai sekarang, Rena itu milik saya. Jadi saya harap kamu jangan jadi nyamuk dalam hubungan saya sama Rena. Nyamuk? Ambil, Pak. Ayo, Ren. Iya. Ih, anak Nya. Anak Nya udah pulang. Ayo masuk, masuk. Sama aja. Emak sama anak sama-sama matre. Apa lu? Lu nyari calon bini gua sama calon adek lu bagaimana lu? Kagak, Be. Kagak. Aduh, sempit. Aduh, ampun. Jadi orang lu sembarangan lu. Hai, Ren. Iya. Aku sengaja siapin semua ini buat ungkapin perasaan aku ke kamu. Wanita yang paling aku cintai. Dan di hadapan mereka semua, aku mau melamar kamu. Terima. Aku minta maaf, Jack, sebelumnya, tapi aku nggak bisa terima cinta kamu. Sebenarnya aku cinta sama orang lain. Dan selama ini aku cuma manfaatin kamu. Kamu serius? Rena, kamu jangan permalukan aku. Aku nggak suka. Aku minta maaf sekali lagi, tapi aku nggak bisa. Kamu tenang aja, mulai sekarang aku keluar. Rena, kalau kamu nolak cinta aku bakal sengketakan tanah warung orang tua kamu sama Obos. Karena tanah warung orang tua kalian itu masih sangkutan sama resort ini. Gimana? Lu jangan mentang-mentang orang kaya, bisa seenaknya aja. Emang awalnya itu tanah sengketa. Tapi sekarang orang tua gua, orang tua Rena udah punya surat tanahnya. Kalau nggak percaya tanya sama Bu Neneng. Iya bener. Lo jangan ikut campur ya. Kalau enggak, gue pecat lo. Lo mau pecat gue? Pecat aja. Gue nggak perlu kerja dari sini. Dan mulai sekarang gue resign. Hati lo ternyata busuk tau gak? Rena! Rena! Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Be. Sini dulu deh. Ya. Merapat dulu boleh nggak? Ayah mau ngomong nih. Ngomong aja. Ini masalahnya nih. Ada yang hilang. Apaan hilang? Cincin dinding. Nah, cemen itu beli lagi aja, jangan orang susah. Kapan itu? Ini ngilang itu. Beli lagi aja kalau cincin bando beli. Gue tahu pasarnya, gue tahu sih. Nggak hilang. Bener ini, bener. Ya, Pak, pergi, Pak. Lu tenang dua. Babe tahu dia di mana. Hah? Ya. Babe mau ikutan hilang juga? Bukan hilang, gue nyarinya lu, gue tahu tempatnya. Lu tenang aja dah, ya. Oke, Babe tahu dah. Be. Udah sekarang lu tenang dulu aja. Gue yakin Babe pasti bisa nemuinnya. Udah tenang aja. Kok nggak ketemu gimana? Punya ayah satu-satunya tuh. Iya, udah tenang aja, tenang ya. Nur. Aduh, gue cari kemana-mana, lu kagak ada, tapi gue yakin. Lu pasti ada di mana. Karena gue ingat kalau lu lagi ada pikiran, lu pasti di tempat sini dah. Nggak kemana-mana. Emang kenapa sih? Ada apaan lo sampai nangis begitu, Nur? Bang. Ayah cinta banget sama abang. Tapi kita kagak bisa nikah, Bang. Maksudnya bagaimana? Abang kagak tahu apa. Rena sama Obos itu, Bang, saling dedemenan. Mereka itu saling cinta, Bang. Ayah kagak bisa ngeliat anak ayah kagak bahagia. Maksud lu anak gua sama anak lu demenan? Iya, Bang. Kok lu tahu? Iya. Waktu itu. Masya Allah, anak gadis kamarnya berantakan kayak begini. Mana sih kagak bisa apa? Beresin sendiri. Wah. Ampun dah. Ini lagi ada baju. Mari. Lah, kayak diari. Kalau gua kagak baca, gua kepo. Tapi kalau gua baca, jadi ternyata mereka ngorbanin perasaannya tanpa kita tahu, Bang. Saya kagak mau kayak begitu. Nyak! Nyak kemana aja sih, Nyak? Alhamdulillah, tuh balik. Nyak, kenapa sih, Nyak? Bikin jantung ayah mau copot. Pak Penghulu, ya. Bapak-bapak, ibu-ibu semua para undangan yang budiman, terima kasih kedatangannya dan mohon maaf kalau sedikit ada kendala. Jangan khawatir, acara pernikahan tetap berlangsung. Ya Pak Penghulu, langsung ini ntar kita ya. Mari. Nah, tapi ada yang lebih penting dulu sedikit ini. Babe pengen deket sama calon adik lo. Boleh ya? Ini boleh. Babe kayaknya nih topi rada kegedean. Lu pakai aja dulu sebentar aja dah, ya. Bentar aja nih. Jadi begini, saudara-saudara, semua para undangan, acara pernikahan tetap berlanjut. Tetapi yang nikah adalah anak saya si Obos sama Rena anak Nurlela, begitu. Setuju? Iya.